là, les diodes vont s'allumer sous les cibles et il faut que je touche la cible allumée. Oui, évidemment. Ça doit être fini. On va recommencer. Bon, bref. Voilà. Donc là, j'ai 40 points. Car je n'ai pas loupé une seule cible. Alors, c'est une plate. La stop plate est la dernière. Qu'est-ce qui se passe? J'en ai eu que 4. J'en ai que 4. Oh, c'est pas possible.